Studio Nagrań Domu Kultury Rembertów. Juliusz Słowacki, Balladyna. Fragment sceny drugiej, akt pierwszy. To on? To on! Mój miły! Bądź niewidomym, Skierko. Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś jakby szklana. Co za dziwne stworzenie. Z mgły i galarety są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miłe, nic sobie. Jakżeś głupia, mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem piękny, zwę się grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, cóż za ciekawość w tym wywiędłym schabku? Proszę cię, panie grabiec. Wolno mówić grabku, panie grabku. Któż jesteś? Paśćki panny sługa, pytasz kto ja jestem? To historia długa, w naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał piany, ale kiedy tak na trzeźwo okropnie rzępolił, do tego był balwierzem i całą wieś golił, golił i grał na dudach. Bo golił w sobotę, a na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka, wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miał. Ojciec wąs ogolił, wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu. I dopóki grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty. Jestem, jak mówią ojca, wizerunek czysty, bo lubię słodki miodek i kocham gorzonkę i uciekam od matki. Słowo jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O, luby! Ja cię kocham! Cóż to za dziewucha! Obstesowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta. Panie grabku, grabiątko, nie grabiec pamięta, że już jutro grabim siano. Pomóż grabku grabić. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić i to, że się na sienie dadzą pocałować. Czy mnie kochasz, mój miły? Ha, trzeba skosztować na przykład dajce usta. Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada dlatego, że spadł jeden liść u serca kwiatu, nie śmie kochać i daje pożegnanie światu. I do mogiły idzie, nigdy nie kochana. Coś wać padna jak mniszka. Raz pocałowana, będę twoją na wieki. I ty mój, na wieki! Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki. O, mój luby! Dalej Bóg, tfu! Pocałowałem niby w pachnącą różę. Tfu! Róża jest ciałem, ciało jest niby różą, niesmaczną. Mój drogi! Więc teraz, co wieczora na leśne rozłogi, musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwini. Nad falą szklistych jezior, pod wielkim modrzewiem, będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć babie. Ty smutny, ty niemy. O, my z tobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny. Ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz rzucam dzbanek. Ale to nie dla malin. Lecz ty mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź. Co wieczora? A to już tego nadto. Co za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za borem. Pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Ha! Co panie do tego? Zwie się Balladyna.
wystąpili Goplana, nimfa królowa Gopła, Malwina Borkowicz, Grabiec, syn Zakrystiana, Robert Jasiński, narrator Natalia Sędek.